أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وليقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلومنا وعلوم مشايخنا في الدارين، آمين يا رب العالمين. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "صلاة الجماعة تفضل صلاة الفذ ب27 درجة." Hadis muttafaqun alaih. Jadi insya-Allah kito setuh sikit tengoh hari ni sebelum kito menunaike semaye fardu Jumaat, nah, semaye fardu Jumaat pado tengoh hari ni. Insya-Allah kito isi maso kito, tamboh ilmu kito berkenae denge fiqh semaye jemaoh. Nah, fiqh semaye jemaoh. Nok masuk kepado muafiq masbuk mesti keno lalu kok jemaoh dulu. Dok? Pasal salah satu lah cabangnyo pekoh semaye jemaoh keno tahu dulu. Neh. Sedikit sebanyok perihal semaye berjemaoh. Neh. Semaye jemaoh ni, neh, seperti mano sabda hadis Nabi kato, semaye jemaoh ni lebih molek, lebih dio, dok, berbanding denge semaye sore denge kadar 27 derajat. Nah, maknonyo, deh, besar lah. Dok, makno derajat ni kito kato kak, deh, 27 kali gando, gandaan. Nah, dok, 27 tingkat. Dok, sewaktu 27, baye gening lah. Dok, maye jemaoh sewaktu ni deh. Kito baye kayo kito ni deh. Makno flat 27 tingkat tu kito sore. Ha, maknonyo buleh anugeroh semaye subuh jemaoh, dok. Ha, buleh hadioh ko kitonyo deh. Flat 27 tingkat sewaktu. Dok, pah semaye pulok zohor buleh pulok. Dok, duo butir baune buleh kito. Duo butir baune hok bertingkat 27 tingkat. Baye gitulah. Nah, terjak tu baye gitu, pakak kito. Dok. Oh, ado duo butir flek. Sore buleh duo butir flek soho doh lah. Neh. Nok semaye gitu besanyo pahalo semaye hok kito kato lebih kure, dok, semaye jemaoh ni lebih kure berapo minik agak-agak? 15, 20 minik kalu semaye sore, seminik yo. Dok. Oh, pok kito ni ekspres belako semaye, kalu semaye sore kak. Deh. Dok. Doh, mugo semaye jemaoh, deh. Mari tu dok, semaye sunak dulu. Deh. Semaye sunak kalu ikut je. Mano je? Takdok je. Ikut lah. Deh. Je tu kak, kalu dio kelik 10 minik. Dok. Ha, 10 minik doh situ. Pah tunggu tok ime pulok tok sapa-sapa. Tunggu pulok 10 minik, 20 minik doh situ. Jadi, dok. Oh, maknonyo kapuh-kapuh setengoh je lebih kure. Tok sapa dok. Ha, tok ime sapa doh, neh. Ha, cumo tok ime dio semaye banyok sikik pado ore. Dok, lamo sikik dio semaye sunak. Dok. Dio semaye di rumoh tok ime. Deh. Dok. Ha, semaye di rumoh. Dok, gora tu. Deh. Ha, ado gapo tu. Maknonyo, deh. Lebih kure kito kato kak tok sapa 20 minik lah. Dale beraponyo? Deh, 20 minik lah. Dok, makno 10 minik tu semaye sunak. Tunggu ore lain sudoh dulu. Deh. Pah kito pun semaye nge tok ime. Dok. Maknonyo kito basi lah 10 minik. Dok. Ha, 10 minik deh. Capur nge wirik pulok. Dok. Oh, anu lebih kure setengoh je jugok lah kito duk sejik semaye jemaoh. Deh. Kito sero lamo semaye jemaoh. Dok. Sero lamo duk sejik, kitonyo gaduh, ado meeting lah. Dok. Nok make ore tino di rumoh lah. Dok. Gaduh kito. Neh. Ha, dok, setengoh je. Neh. So waktu tu estimatenyo setengoh je. Dok, setengoh je so waktu. Neh, gak sehari berapo minik? Dok. Duo waktu seje. Neh. Empat waktu 2 je. 2 je setengoh sehari-sehari. Dok, maso yang kito spend duduk di masjid. Doh mugo setengoh je so waktu. Neh. Ha, kito agak-agak gitulah lebih kure. Neh. Setengoh je so waktu, tok capur nge kuliah lagi. Kalu kito kuliah maghrib, isyo, subuh ado kuliah. Nah. Ha, kiro lah. Paling-paling kak 2 je setengoh. Nah. Ha, tapi kak ado ore dio beraso, oh, lamo kato. Deh. Lamo kato duk sejik setengoh je so waktu. Nah. Ha, peringkat awal tak apolah, sero lamo, tapi keno didik jugok kito ni. Deh, sapa bilo kito nok duduk, Allah, raso lamo. Deh, kito raso lamo kak. Oh, tok sedak duduk. Caro nok tubik. Neh. Tok ime tok ado habih wirik, tubik doh kito. Nah. Kalu bo mulo-mulo tak apolah nok wak gitu, gak kito semaye kiro neh. Kalu umur kito 60 lo ni, tolok 15, berapo? Piyo nok jawab? 60 tolok 15, berapo? 45 deh. 45 tahun kito semaye. Paling-paling lah kalu umur kito 60 lo ni, kiro lah nge umur masing-masing. Nah, kiro lah. Nah, 45 tahun. Kalu kito kiro denge umur 60 lah. Nah, 60 tahun tolok 15, 45 tahun. Deh, 45 tahun duduk nge keadae, dok, logak semace. Buke dio. Dok. Ha, tolok lah, tidok kato 60, 50 tahun, sekat 50 contoh, dok. Kalu hok umur 60 lah ni, 10 tahun yang lepah, maso umur 50, 45, 35 tahun. Banyok eh. 35 tahun duduk nge keadae logak. Dok, maso tu duk kijo lagi, umur 50 ke duk kijo lagi. Logak. Dok. Subuh. Dok. Tu contoh lah, kito kiro atah ikut lah, dok. Umur 50 kak, makno 35 tahun. Tolok makno bermulo 15. Umur 15 kalu tok baligh lagi buke dio. Dok, 10 tahun tu tok semaye, mok pok keno piak doh anak-anak. Neh. Oh, kalu letok 10 tahun. Santu. Daripado umur 10 tahun sapa ko umur 50, 40. Dok, 40 tahun duk semaye. Tapi gak duk main lorak sokmo. Dok. Tok de nok wirid neh. Ambo cerito ni bendo sungguh, tidok kato wak-wak lolok cerito ni. Ambo royak di muko ambo lah. Neh, muko sini ambo yakin, juruh belako sini. Dok. Oh, tok gegok lah, tek ime pulok soro sedak pulok neh. Dok. Deh, tepak lain. Oh lah, tok ado apo-apo. Tek ime, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Ceng, bang. Buke umur 5 tahun. Umur 50 lah royak ni. Dah. Ha, suko dio yo lah dah kali. Dah, lagu kau tu dah. Ha, maknonyo, dah, kito ni, dah, dio semaye ambo setuh sikit lah maso kito maso pun tok banyok ni. Dale Zohor awal hari ni deh. Jadi nok royaknyo kato, kito nok cerito sikit bab semaye jemaoh. Dok, meme pahalo dio 27, setengoh kato 25. Dok. Nok buleh hasil ko pahalo 27 tu buke di semaye semato-mato. Patut ambo nok sebut gitu saat ni tu. Dok. Dio full set, complete. Neh, maknonyo bermulo pahalo semaye jemaoh tu start takbir. Takbir kito lah, kade-kade kito ni ado tok betul denga tek ime, ado betul denga tek ime. Start takbir kito, Allah. Sapalah bilo tu buleh pahalo semaye jemaoh tu. Start tek ime kelik. Tu baru buleh 27. Pah kalu kito, puasa ni deh. Kalu kiro daripado 10 tahun, ni kito kiro daripado umur 10, sapalah umur 50. 40 tahun duk semaye, tek ime wi sale, dok, kito pun bakik. Tak dok gi kito. Napok, oh, kau mari sokmo jemaoh. Napok? Kito mari sokmo jemaoh. Semaye jemaoh tok tinggal. Tapi kan, tek ime astaghfirullah ceng bang kito. Dok, bendo sungguh ni tidok bergurau. Pah kito ibadat lagu mano? Ha, deh, lagu mano? Kualiti, dok, status ibadat kito lagu mano? Dio kiro daripado situ. Makno tek ime, dok. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tek ime sapu tange muko dio, siap doa. Ha tu, sapa situ. Dok. Ha, sapa tek ime sudoh, barulah dapat samo ado 25 ataupun 27. Ha, ukurlah diri kito. Neh, kito nok ibadat ni pahalo tu nok jugo. Nok pahalo ni kak pitih lah. Neh, nok balik akhirat sesok nu tak ado pitih. Atah dunio pun kelepah, tak ado pitih. Neh. Oh, cakap nok mitok ngan ore. Nah. Deh. Ha, gitu pitih ni pahalo. Dok, yo lah doh po samo po. Neh. Atah dunio pitih, akhirat pahalo. Po samo po yo lah doh. Neh. Ha, tapi kalu kito tak, kalu kiro lagu tu, kalu ibadat caro gitu kan, tak dok sokmo, tak dok gi kito napok nok mari sokmo, puluh-puluh tahun mari semaye. Ha, tu keno jago. Neh. Ha, deh. Ore panggil, kalu istilah budok-budok mudo dio kato, dok potong tangan lah dio panggil. Dok. Ha, kito napok molek doh. Tapi kak, pahalo tu dok, tak dok. Ha, deh, tak dok. Ha, sebab kito jahil. Dok. Ha, maso ore ngajar pun tok mari. Ha, deh, minto maaf lah sebut kuliah kali ni nok royak jugo. Dok, tak apolah. Deh, pasal kalu tok sero tu tok jadilah ambo kecek pun. Dok, biar keno sero sekali buat kito tak apo. Dok. Oh, ustaz kato kat aku dah lah tengoh hari ni deh. Aku ingat ko molek-molek kuliah. Neh, oh keno dah lah aku tengoh hari ni. Dok. Ha, lagu tu. Nok betul ibadah. Neh. Jange kito beribadah ni denge tak ado ilmu. Dok. Setengoh ore dio wak mudoh. Ha, dio kato fardu ain, dio kato budok-budok ngaji. Deh. Ha, jange. Kalu kito tok lepah lagi fardu ain, walaupun umur kito 60, pun budok jugoklah kitonyo. Oh, budok jugoklah kito. Tok lepah lagi. Neh. Ha, dok. Tok pehe molek lagi. Neh. Ataupun dio kalu kiro deh fardu ain ni maknonyo sebelum baligh tu. Makno sebelum 15 tu biar khote doh. Buke khote kito. Neh. Makno biar pehe molek ilmu asah fardu ain. Nah, kalu bab semaye kak mulo nge rukunnyo. Dok. Ha, keno-keno lah. Makno sebelum balik tu biar dok cukup lekak. Ibadat kito tu komplit. Dok, pasal kito lepah balik banyok lagi nok ngaji. Dok. Hak asah fardu ain tu. Dok. Biar lepah sebelum balik. Tapi kalu tok lepah jugok, walaupun umur kito doh banyok, supo budok kito. Sebab tu ado so kitab, biaso dengar ko dok, Hidayatus Sibyan. Dok, petunjuk bagi budok-budok. Gak buke untuk budok-budok tu, kelah kitab tu, kitab nipih kecik haluh. Dok, buke untuk budok, untuk ore hok baru nok mengaji. Ore hok tok lepah lagi fardu ain, dikiro sibyan jugok. Sibyan ni baby. Neh. As-sabi, neh. Dok. Maknonyo kalu tok lepah lagi supo budok kito. Deh. Makno ambo tegahke sikit lah, hadis ni dio sebut dok, semaye jemaoh lebih daripado semaye sore denge kadar 27 gandoe pahalo. Tapi biar keno lah, dok. Mace saat ni, kalu kito lari awal, oh, tok leh pahalo jemaoh. Nah, tidok hasil di kito pahalo semaye berjemaoh. Sebab tu keno mengaji lah caro lagu mano nok buleh ko pahalo jemaoh. Nah, deh ulamo tulih nah pulok dale kitab ambo ni pun dio sebut jugok. Neh. Cumo tak ado nok royak hari ni, cumo dio tulih dok hikmoh, hikmoh. Dok. Ataupun rahsio-rahsio. Neh. Bakpo yo jadi besar sangat? 27 ni besar. Dok, ambo ingat zame duk ngaji dulu, tok guru royak. Dio 27 ni gini dio kato. 27 kali pulok denge 27 kali. Dok, 27 tu so. Dok, kali 27, kali 27. Kato guru ambo gitulah zame ngaji dulu. Makno kalu kiro gitu banyok sengoti. 27 kali 27 berapo doh? Pah kali pulok 27. Dok, 27 kali 27, tubiklah jumloh. Jumloh tu kali pulok nge 27. Pah buleh pulok jumloh, kali pulok 27. Ha, tu kato guru kito dio royak gitu. Deh. Makno besar sengoti. Kalu kiro gitu besarlah. Nah, pahalo tu dio ulamo tulih hikmoh. Bakpo yo besar doh? Sebab ado kelebihe semaye jemaoh ni hok takdok di ibadat lain. Neh. Ha, tu dari sudut kelebihe. Bah dari sudut kewajipe pun besar dio lagi daripado ibadat lain. Dok, mano kito tengok satu hadis hok kito dengar doh sebelum ni lah. Neh, maknonyo hadis hok Nabi kato seawal-awal ibadat yang diperekso, neh, yang dihisab di akhirat sesok semaye. Kalu semaye come, ibadat lain pun come. Neh, pehe situ gak tok tengok doh ibadat lain benarnyo. Neh. Tengok di semaye so, tengok, oh, come semaye, hok lain bereh. Kiro bereh lah. Nah. Kalu tengok semaye, dok tewah awal lagi semaye. Dok, oh, hok ibadat lain pun supo tulo. Ha, maknonyo dio kiro, dok, dio kiro di semaye. Dok. Ha, sebab semaye tu tapuk kepado ibadat hok lain. Ha, jago semaye tu dulu. Dok, maknonyo kalulah kito tengok, dok, diri kito, tok soh tengok ore lah, tengok diri kito. Deh. Oh, kito ni, dok, seribo tok keno. Mano punco dio? Tengok di semaye. Tu, dok. Tengok di semaye. Dok. Lagu mano kito semaye? Dok. Ha, dok, mugo ulamo pun sebut neh. Maknonyo, tok guru pun ado royak maso ngaji mulo, pucuk ibadat ni semaye, pucuk segalo ibadah, pucuk dasar ibadah semaye. Nah. Ha, gitulah. Baik. Mako adolah mafhum hadis, hadis tadilah, salatul jamaah tu memberi isyarat bahawa fadilat pada berjemaah itu dak sunat semato-mato, tiadolah fardu. Ha, memanglah sunat. Dak. Gak kito, dak, sebagai seore hok menjalani ake jale akhirat ni, kito jange tinggal hok sunat. Ado ore dio kato, tak apo sunat tok doso. Oh, makno wak ibadat hok buleh, hok apo ni, Makno wak ibadat jugo atah dasar tok bedoso. Makno kalu tok bedoso, oh, apo tinggal tok leh gitu. Umpamo royak sani lah, peringkat awal tak apo. Dok. Contoh kito ni baru-baru masuk Isle, buleh nok amal gitu. Gak kito ni, dok, ambo raso Isle bako belako sini ni. Dok, Isle bako ni. Dok, berapo tahun doh jadi Isle. Ni. Ha, tok leh lagu tu. Nah, makno keno start didik. Kalu kito lo ni tok didik lagi, buleh didik doh lo ni, kito kato, hok sunat ni hok keno buat. Kalu bab dunio kak, kalu OT, ore kijo ke, overtime. Oh, berebut lah. Nah. Ha, deh. Kalu time cuti, deh. Ha, kalu time cuti biaso boh ni dio bagi bayar maha sikit, deh. Hari cuti kijo jugo. Dok, oh, hok tu hok ambak. Nah. Kalu ore nok ko pitih kak. Ye. Ha, deh. Makno kito dale bab ugamo pun keno lagu tu. Oh, makno hok sunat ni kito bayarnyo OT, overtime. Nah, tak apo tok buat hok sunat pun. Nah, contoh semaye terawih. Tapi masyarakat kito baguh, nah. Semaye terawih tu kak, dok, tok tinggal. Tok soh kiro lah, hok wak 8 ko, wak 20 ko, dok, hok wak 20 demo kelik separuh, tok soh kiro lah. Neh. Ha, tu, dok, biarlah. Neh, cumo nok royaknyo, kalu bunyi terawih ni kak, oh, tubik belako. Penuh ke? Kalu maso lain tak dok. Nok cari waktu supo Jumaat gini, tak dok waktu lain, ngori Isyo lah nok royaknyo. Deh, ngori Isyo. Dok, Isyo lah. Ha, letok Isyo sajo ngori, ore tok mari lagi duk rumoh buko poso. Isyo ramai mari, dok, supo gini lah, lebih kure. Berlaku pado bule poso je. Maknonyo ibadat sunat. Oh, kito, dok, tidok kato, sunat tok buat. Dok, oh, kito buat jugo, mari jugo, kito pehe. Deh. Dok, pado bab semaye terawih lah, kito buleh puji lah. Dok, semaye terawih. Cumo hok lain-lain, hok selain pado terawih. Semaye setengoh ke, minto maaf nok sebut jugo lah, silap kito dale beribadah. Neh. Ore lepah pado maye Isyo deh, bangun lah. Deh, keno bangun lah semaye kapek waktu tu. Dok, ba'diyah Isyo. Deh, tok de qabliyah biarlah. Dok. Ha, ba'diyah Isyo tu bangun lah. Ni dio bangun waktu terawih sajo. Oh, rugi sake. Dok. Dio pahalo rawatib ngan pahalo terawih besar pahalo rawatib lagi. Tapi kito, dok, jahilnyo kito dok, kito, oh, nok maye terawih sajo. Dok, hok lepah Isyo tok semaye, rugi. Neh. Oh, banyok kito wak bendo rugi sebenarnyo. Supo sakni lah. Dok. Semaye Jumaoh doh. Deh, tek ime wi sale ceng bangun. Nah, bekah bangun, tok leh, rugi. Neh. Ha, kalu bab nego nok utung, bab akhirat kito tok tahu ko kito ni rugi. Neh. Ha, dok. Jange tok tahu, keno tahu. Neh. Keno cari ilmu lah. Ha, keno cari tahu. Walaupun semaye jemaoh ni sunat, dok, tidoklah iyo fardu, tapi, dok, mesti kito laksanoke, kito keno buat, jange tinggal. Dok, didiklah diri kito. Dok, ambo sendiri pun nok kato, oh, awak ko tek ime doh tak apo, buleh kecek lah, tek ime doh. Tek ime pun buke samo-samo jugo semaye jemaoh. Dok, ado jugo waktu tinggal pun. Ha, cumo kito samo-samo peringat deh. Maknonyo kito ni kak jangelah, dok, tinggal semaye berjemaoh. Usaholah. Neh. Keno usaho supayo kito tok tinggal. Ibadat ni biar jadi wirid kito, dok. Makno buleh kito sandar, oh, ibadat aku ni semaye berjemaoh. Ha, dok. Baik. Dan hadis daripada Abu Darda radhiyallahu taala anhu menceritakan bahawa beliau mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "ما من ثلاثة في قرية ولا بدو." والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم وعلمه أتم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا اللهم بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا الكتاب والسنة والتأويل والحكمة وما ينفعنا في الدنيا والآخرة، واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم اجعل ألسنتنا عامرة بذكرك، وقلوبنا بخشيتك، وأسرارنا بطاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب